ҳаргаҳ кунам ёди падар, ба ларза меояд дилам. гӯё ки ларзон мешавад ҳар чӯбу санги манзилам. гар зинда мебуд ин замон, бардошт мебардоштам нуқлу навои хешро болои каф медоштам. тарона бахшида мешавад аз номи эҳсон, бахшида ба мавлуди падари марҳумаш Баҳроми ғафурӣ. воқеан сахт аст гуфтан аз он ҳарфҳое ки имрӯз дар дили ин хонавода нисбати марҳум ҳастанд. ин аввалин санаи зодрӯзи падарам ҳаст ки канорамо нест. мегӯяд фарзанди Баҳром Ғафурӣ, эҳсонҷон. санае ки дубора моро ба ёди он рӯзе мебарад ки қалби ҳамаамон дарду фиғон мекашид. ба ёди соли гузашта ки маҳз дар ҳамин сана мавлудашро чӣ гуна ҷашн гирифта будем. ба ёди рӯзҳое ки ӯро доштем. сар то по ҳама гузаштаҳоро пеши назарамон дубора намудор мекунад. ва мо бошем дар ин сана дубора андӯҳгин мешавем. хеле зиёд мехостам падарам канорамон бошад. хеле зиёд. зеро ӯ орзуҳои зиёд дошт ва онҳоро нодида аз мо рафт. мехостам бузург шавам, мустақил, соҳиби кору вазифа ва падарам дигар дар сояи мову такяи мо зиндагӣ кунаду роҳати зиндагиро бубинад. вале тақдир номардӣ кард. нагузошт ки ӯ ҳадди ақал тӯи фарзандҳое ки ба сад умеду ҳавас ба камол расонду хононд, ақаллан як туашро бубинад. мо аз ӯ хеле муҳаббат дидем, ғамхориву дастгирӣ дидем. аммо ҳамин ки бузург шудем, ӯ аз мо ҳеҷ чиз нодида рафт, ҳеҷ чиз надид. то вақте ҳастам ин ҳама маро нороҳат мекунад. ӯ хеле инсони хуб буд, дастгири ҳама, бо ҳама муомилаи хуб дошт, дӯстони зиёдӣ дошт. ӯ дар тӯю маъракаи тамоми хишу дӯстонаш худаш месароид ва баробари онҳо шодӣ мекард. аммо тӯи маро надид. сад дареғ ки ӯ тӯи маро надиду ман бошам тӯи худро бидуни ӯ мегузаронам. сад дареғ. мо ҳеҷ кадомамон намехостем ки ин санаи зодрӯзаш ба мотам табдил ёбад. чун вақте ки ин сана меояд, мо дубора ёди ӯ мекунем. ман имрӯзҳо хеле пазмони падар шудам. пазмони садояш, пазмони замони падар доштанам, пазмони падар садо карданам. ман он замонҳоро хеле пазмон шудам. хеле. гагаҳе мехоҳам бошад, зиёд мехоҳам дубора дошта бошамаш. агарчи бузург шуда бошам ҳам, вале гаҳе тифлона ёдаш мекунам. моҳи сентябри ҳамон сол сафар ба Дубайро дошт, вале афсӯс ки ба ин рӯз нарасид. рӯзи охироне ки бо мо хайрухош карду аз хона баромада рафт, ҳамеша мисли як порчаи филме пеши назарам намудор аст. ӯ гӯё чизеро эҳсос мекард, гӯё медонист ки охирон дидораш бо мо аст. гӯё эҳсос мекард ки дигар дубора назди мо барнамегардад.
اون روز خیلی عجیب بود. گویا همه حادثه شده را قبلا احساس میکرد. خیلی عجیب بود. معامله‌اش با مادرم خیلی خوب بود. خیلی آرام و مهربان بود. اون سنه هم نفرت دارم از دوباره یادآوری اون سنه و هم نمیگذارد که فراموشش کنم. عجیب است. پدر من برای خوشبختی ما همه کارو کرد، اما از ما هیچ چیز ندید. صدایش در گوش‌ها و در قلب‌ها در هر یک گوشه باقی ماند، ولی خودش رفت. من هر وقتی که صدای او را از جایی میشنوم دلم برایش گم میزند، برای دوباره داشتنش، برای دوباره دیدن و آغوش کردن و بوییدنش دلم گم میزند. به سرودهایش گوش میکنم و خود را یکم آرام میکنم و احساس میکنم که او گویا ما را از جای نظاره دارد. دنیا امروز اگرچه کنار ما نیست، ولی جای خالیش را در کنار خودم، کنار مادرم و عائله‌مان احساس میکنم. با اون جای خالی نگریسته برای خودم صورتش را نقاشی میکنم و میخواهم بگویم پدر جان، مولودتان مبارک. ولی افسوس که مرا نمیشنود. افسوس. او هنوز جوان بود و در دلش هزارها آرزوها را با خود زیر خاک سرد برد. ولی ما امروز میکوشیم تا بعد نبودش حداقل نامش را جاودانه نگه داریم و آبروی نامش باشیم. ما همه او را دوست می‌داریم و پس ما نشده ایم. این سنه است که پدر من به دنیا آمده بود و هنوز جوان از این دنیا رفت. در این سنه من نمیتوانم بگویم پدر مولودت مبارک. نمیتوانم این رو بگویم، ولی میتوانم بگویم که پدر جان، روحت شاد باشد. خیلی پزمانی پدر شدم. خیلی. روحت شاد باشد پدر. روحت شاد باشد پدر. لحظه ها میگذرد، دیده و رو میماند، دیده و رو میماند. این جهانی پر درد است برای همه کس. ناموننگی که تو داری از تو این میماند، از تو این میماند، از تو این میماند. دلا هرگیز مروی از پی آزردن خویش. تو ندانی پس از این از تو چی میماند.